Pasaykamunankama yupaychaykusun Dios Taytanchikta. Aleluya. Gloria a Dios. Nisun Dios Taytanchikta. Amén. Urachimunanpaq atiyninta. Haykataq munanchik atiyta. Amén. Atiytan munachkanchik. Gloria a Dios. Aleluya. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Ñuqanchikwan amén, turinchik Eber Payarco. Himnokunata amén, apamunqa Dios Taytanchikman yupaychananchikpaq. Amén. Tiyaykuychik turiykuna ñañaykuna amén. Haykata apamurqankichik himnoykichikta. Himnonchikwanqa kuskan purinanchik. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchikta kuska yupaychananchikpaq. Gloria a Dios. Ñuqanchikwan turinchik. Amén. Gloria a Dios. Dios Taytanchik saminchasunki wawqikuna panikuna. Amén. Kusisqa kachkaniku kay tutapi. Takisunchik Diosninchikman ya chay kusikuywan kichaykuychik himno 17 kay himno sutichakun Huchayuq hamukuy Jesusman. Huchayuq hamukuy Jesusman. Tarirunkichikñachu. Amén. Takisunchik. Huchayuq hamukuy Jesusman, wiñay kusitam tarinki. Utqamuy, utqamuy kikinman, sumaq salvaqtam chaskinki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvallasunki. Huchawan intusqam kachkanki, maskay almayki salvaqta. Kuyakuq Jesustam tarinki, paymi qusunki kawsayta. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvallasunki. Huchaman kutiriq wawqillay, kaypim kallachkan Taytayki. Paypunin kuyaywan nisunki, Chaskikusqaykim hamuwan Hamukuy, hamukuy Jesusmi qayachkasunki Hamukuy, hamukuy Jesusmi salvallasunki. Yupaychasqa kachun Diosninchikta. Alabado sea el Señor. Hamukuy Jesusman. Gloria al Señor. Chay kusikuywan kunanja kichaykusunchik. Himno 25. Kay himno sutichakun Urqun urqunmi purillachkani. Gloria a Jesús. Urqun urqunmi Señor Jesús ya purillachkani waqay waqaylla chaskikullaway sumaq maskaqllay marqaynikipi kuyay sunquya qamllam kasqanki salvakuqnillay huchallaykuna pampachapuway sunqullaymanta Señor Jesús yay chaskikullayki wiña wiñaypaq ima sumaqmi allin Señor yay simillaykiqa chiri sunquypaq uyarikuptin yachachiqnillay yaykuykullawan kawsarinaypaq quykullawayñam kuyakuqnillay kallpanchakuqta sayarinaypaq kikillaykita Jesucristo yay waqaychaykuway hanaq pachapaq ima sumaqmi allin Señor yay simillaykiqa chiri sunquypaq uyarikuptiy yachachiqnillay yaykuykullawan kawsarinaypaq quykullawayña kuyakuqnillay kallpanchakuqtam sayarinaypaq kikillaykita Jesucristo yay waqaychakuway hanaq pachapaq. Aleluya, aleluya. Uy, kuya kuyakuykim Dios nillay. Kuyaykim taytallay sayarikuy pani wawqi, yupaychay Diosninchikta, yupaychay tukuy sunquykiwan. Kaypim kachkani Diosnillay, qammi riqsiwanki. Kuyaykim Diosnillay, kikillaykita Jesucristollay, waqaychaykuway nin kay sumaq takita, waqaychaykuway hanaq pachapaq Diosnillay. Aleluya. Yupaychay, yupaychay. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Diosnillayku, aleluya. Salvakuqmi kanki qamqa. Gracias, Taytayni, turi ñañay, aleluya. Kutimuspayki pusakuyaway, aleluya. Sumaqmi himnukuna taki, Dios Taytanchikman yupaychay. Aleluya, gloria al nombre de Jesús. Gracias, Taytay. Gracias, Señor. Yay, aleluya. Gloria a Dios. Tiyachaykuychik turikuna, ñañaykuna. Amén. Turinchik Saúl Pérez kayman. Aleluya. Puririmunqa Dios Taytanchik ima hatunkuna kawsayninpi ruwasqanta uyawananchikpaq. Amén. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Dios Taytanchik saminchasunkichik paniykuna wawqiykuna. Amén. Pim kawsan. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqapaq hatun saminchakuymi kunan kay tuta Dios Taytapa imam sunquy vidaypi ruwasqanta willaykusqaykichik qamkunaman. Amén. Rimakuykuni michiqninchik Esther Castillota. Gloria a Dios. Amén. Y chaynallataq qhawakamushkanchik redes sociales kaqkunatapas. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Pero kunan kay bispi wawqiykuna paniykuna willamusqaykichik kay viaje misionero llapanchikmi yachanchik riki. Amén. Viaje misionerota riki rirqaniku huk kaymanta riki wak Pawkar Sarasara nisqanman. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Wawqi paniykuna, llapallan riqkunapaq ñuqaykupas riki esforzarkurqaniku rinaykupaq. Ñuqapas rinay karqa, pero ultimunkunapi wawqiykuna paniykuna naypi trabajuypi mana como permisota hina quwanan munan karqachu. Ñuqa mañakurqani sunqullaypi, Taytay, qanya kay punkukunata kichay ñuqapas riyta munani nispa. Porque viaje misionero nisqanqa wawqiykuna paniykuna manam huk paseochu. Nitaqmi llaqtakuna riqsiqllachu, sino que rinchikqa wakmanqa riki almakunata maskaqmi. Kaypi Taytanchikpa qillqanta willakuq, chaynallataq chay chiqap kaqta yachaspaykunapas salvo kanankupaq. Amén. Gloria a Dios. Chayna kachkaptinmi wawqiy pani mañakuchkaptinmi Taytanchik punkuta kichaykuwarqa. Chaymi rirqani ñuqaqa chayarqani wakmanqa viernes punchawtaña. Amén. Gloria a Dios. Pero chay necesidadwan sunquypi karaq wawqi pani ñanpiq mañakuspa taytay qanya urata ruray almakunataya salvay nispayku. Nispa nirqani sunquypi. Amén. Chayaruni wawqi pani Tayta Diospaq glorianpaq, porque a veces en carrokunapi riptiyqa siempre llaqtakuna riptiyqa chocawan, ¿no? Por ejemplo, mareos, umananaykuna, chaykuna siempre kawaraq chay. Pero wawqiykuna paniykuna wak viajeqa largo riki. Chay, por ejemplo, kaymanta lluqsirqaniku a las 3 horas o 3 de la tarde y wakman chayaruniku más o menos 8 de la mañana. Entonces viajeqa largo riki. Amén. Pero wawqiykuna paniykuna chayaruptiymi, gloria a Dios, wakinnintaqa chocamun carrokunapi runakuna riqkuna viajekunataqa, pero Taytanchikpa glorianpaq wawqi paniykuna manam chocawarqachu. Gloria a Dios. Aleluya. Algo sorprendente wawqiykuna paniykuna, mana chayllachu, chayruniku chay llaqtachaman. Huk rato descansaykuni, más o menos media hora, hina chaymanta wawqiykuna paniykuna, pasaniña aire libreman. Huk llaqta sutin San Sebastián chayman. Wawqiykuna paniykuna, taytanchikpa sutinpi rimani, uqayllanpi rimani, chiqapta. Chayaruni tiyaqpas hinaraq. Mana cuerpopi karqachu ni nanay, nada. Chayaykuni chay media hora solamente chay desayuno tomaq hinallaña riki, chaymanta sayaruni, ya aire libre pastamurqanikuña. Gloria a Dios. Huk hatun kuyakuymi, o huk hatun necesidadmi kan chay llaqtakunapi wawqiykuna paniykuna. Chay llaqtapipas chay San Sebastián nisqanpipas willakamurqaniku taytanchikpa qillqanta, folletokunata aypumuniku, rimamuniku taytanchikmanta. Kanmi chay llaqtakuna wawqiykuna, achkam llaqtakuna kachkan, pero manam kanchu michiq. Chaynaqa, por ejemplo, chaymanta kutiramuniku kunan, manam wawqiykuna paniykuna igualchu. Porque manam llapallaykuchu riniku chayman riki solamente hawakuq, chaynaq riqsiramusqa llaqta chaywanchu, manam wawqiykuna paniykuna. Huk chiqap Tayta Diospa cambiasqan, huk runapi sunqunchikpi kan Tayta Diospa Chuya Espíritu, hinaptin wawqiykuna paniykuna manam chaywanchu rinchik chaykunawan, chay llaqtakunaman. Manam riqsiqchu. Solamente Taytanchikpa qillqanta willakuq, Taytanchikpa nisqanta cumpliq wawqiykuna paniykuna. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Llakipanmi wawqiykuna paniykuna chay llaqtakunapipas quedaramunku mana michiqniyuq. Chaynaqa mañakusunchikyá sunqumanta Taytanchikta. Porque wawqiykuna paniykuna huk llaqta mana michiqniyuq, manam chay llaqta riqsinchu chiqap kaqta. Paykunaqa kawsakunku tomakuyllapi mamachakunata yupaychaspanku. Mañakusunchikyá Taytanchikta wawqiykuna paniykuna. Si mana qanchu rinki hinaspaqa Taytanchikta mañakusun sunqumanta, huk hatun sunqumanta chiqapta. Taytay wakmanyá huqari. Si jovenraqchu kanchik nispanchik nisunchik taytay ñuqatay huqariway nispa. Taytanchikqa obrata ruranqa wawqiykuna paniykuna mañakutinchikqa. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi wawqiykuna paniykuna chay llaqtakunamantaqa chiqaptam manam iguallachu kutiramuni. Gloria a Dios. Pero kay karqa wawqiykuna paniykuna. Ñuqa antista karqani riki kunrakuna Andahuaylas wak provinciapi. Rirqaniku chayna chay viaje misioneropi, pero chayarqaniku huk llaqtaman riki, por ejemplo, huk llaqtacha, por ejemplo, chayman rirqaniku, chaypiqa siempre kan riki tiempo de oración, devocionales, porque wakman rispayku pawka sara sara risqaykuman wawqiykuna paniykuna, ñuqaykum karqaniku, por ejemplo, ñuqapas yanapakurqanim tukuy ruwaykunapi wawqiykuna paniykuna, manam karqachu huk concentración taytanchikman, solamente excepto cuartokunallapi, ¿no? Porque huk lawman rispaqa wawqiykuna paniykuna riki chaypiqa huk tiempo de oración, gloria a Dios, Tayta Diospa presencian wichimun. Amén. Pero kunan risqaykupi wawqiykuna paniykuna huk grupom karqaniku, yanapakurqanikum tukuy ruwaykuna wawqiykuna, yanakuykunapi, chaykunapim yanapakamurqaniku. Amén. Ñuqapas chayllapi kasharqani, yanapakamurqaniku chay cocina chaykunapi, esposayta chaymanta hermana Reina, paykunata. Amén. Wawqiykuna paniykuna sunquypi karqa kay, taytay, willaytaqa willakamuniku almakunaman, pero ñuqam kay viajepi huk experienciata qanmanta munani nispa. Chaymi karqa sunquypi paniy wawqiy. Willasqaykipi hina, willasqaykupi hina, manam ñuqayku rirqanikuchu riki huk llaqtaman ña iglesiakuna kayna hina kachkan, solamente ñuqayku rikuna visitaqllani, manam chaychu wawqiykuna paniykuna, sino que wak wak llaqtakunapiqa chayraqmi hatarichkan obra musuqmanta. Chaynaqa ñuqaykum encarganiku llapallan tukuruwaykunapi y chaynaqa purirqani kayman wakman wawqiykuna paniykuna, mana karqachu huk concentración taytanchikpaq. Amén. Pero imata pasaron wawqiykuna paniykuna? Chay Coracora llaqtaman chayaramuniku, iglesiaman yaykuruniku wawqiykuna paniykuna, chaypicha huk tiempo kaykun taytanchikman asukuykuy masta. Chaypim, gloria a Dios, huk Taytan Diosmanta experienciata wawqiy pani tariykurqani huk hatun saminchakuyta. Manam kayta explicación kanmanchu wawqiykuna paniykuna, solamente huk hatun chiqap Tayta Diosmanta como Taytanchik ñuqam kachkani qanwan huk sumaq saminchakuy wawqiykuna paniykuna. Chaywanmi kutiramuni wak llaqtakunamanta wawqiykuna paniykuna, chaymanta pachan manam igualchu kani wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios, porque Taytanchikqa chiqapmi. Gloria a Dios, mañakusunchik wawqiykuna paniykuna chay llaqtakunapaq. Mana michiqkuna kanchu. Gloria a Dios. Manachu qan disponible qan kanmanta kanman. Mañakusunchik. Kaypi kachkanchik wawqiykuna paniykuna, representanchikmi llaqtanchikta, manam kanchinchu solamente Ayacuchollamantachu, kachkan Huancavelicanmanta, ñuqa kani Andahuaylasmanta. Kanmi llaqtanchik, runa masinchikkuna, llaqta masinchikkuna chayna ñakarichkan. Ñuqanchikqa kaypi kachkanchik, sumaq hatun saminchasqa Taytanchikmanta, uyarikunchik Taytanchikpa qillqanta kaypi, mañakunchik, hamunchik kay lugarman. Lluqsinchik a veces nin aire libre kaykunallapi, pero kachkanmi huk llaqta wawqiykuna paniykuna kaymanta huk karupi. Sufrichkanku chay llaqta. Kancha imanpas, pero manam kanchu hawkayay paykunapi. Tomakuqkunan kachkan callekunapi. Manam kanchu iglesia, kay sana doctrina rimaqkuna, chiqap yachachiqkuna. Wawqiykuna paniykuna, mañakusunchik chiqapmanta. Taytanchikqa kawsanmi. Gloria a Dios. Si mañakusunchik chiqapmanta wawqiykuna paniykuna, Taytanchikcha quqarinqa como wawqinchik Ananiasta hina. Amén. Gloria a Dios. Chiqapmi wawqiykuna paniykuna ñakari llaqtakunapi. Chiqapmi. Chaymi wawqiykuna paniykuna, como yapamanta nisqaykichik, wakman riqkunaqa manam igualchu kutimuniku. Mañakusqanikum. Hinalla mañakusqaniku. Taytanchikcha quqarinqa. Wawqiykuna paniykuna, kayta nisqaykichik. Si kayman hamunchik, manam ñuqanchikqa kachkanchik yanqallapaqchu. Taytanchikqa chiqapmi. Mañakusunchik. Wawqiykuna paniykuna, kunancha kachkanchik kayna, pero Taytanchikqa kuyapayakuqmi. Kachkanchik, por ejemplo, ñuqatapas kachkan problemakuna, achka problemakuna, pero chaypa hawanpim Tayta Diospa chiqap kuyapayakuyninta qawachkani. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Ama pisipaspa ñawpaqman wawqiykuna paniykuna. Kayta nisqaykichik mañakusunchik chay llaqtakunapaq. Manam kanchu michiqkuna. Gloria a Dios. Amén, wawqiykuna paniykuna. Chaymantaq mañakuykichik jovenkunapaq. Gloria a Dios. Chaynapi jovenkunapas chayna ñawpaqman rinaykupaq. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Taytanchik saminchasunkichik llapallaykichik wawqiykuna paniykuna. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa paninchik Nancy ñawpaqman. Gloria a Dios, aleluya. Sayarisunchik turiykuna ñañaykuna, amén. Ima sumaqmi Dios taytanchik, aleluya. Pusarun turinchikkunata ñañanchikkunata wak Ayacucho lawman, amén. Paucar de Sara nisqan llaqtakunapi, aleluya. Chaypi Dios taytanchik hatun experienciakunata hawachimun turinchikkunaman ñañanchikkunaman. Karqa huk grupo kaypi, amén. Hiparqanchik, pero Dios taytanchikmi, aleluya. Punkuta kichanqa huk kutipi ñuqanchik riranchikpaq, amén. Gloria a Dios, chaynaqa turikuna ñañaykuna, amén. Inaya ñawpaqman risunchik kay serviciowan ñañanchik María Gutiérrez, amén. Kurukunata takiykachiwasunchik. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Yupaycha turi ñañay, ama upayallaqa kasunchu, amén. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Taytanchik saminchasunki turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria al Señor. Tayta Diosman gracias quni kay hatun bendición wasqanmanta. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa Chaypi makikita uqarispayki Tayta Diosta yupaychay. Gracias niy Taytay. Gracias Diosnillay, huk punchawtawanraq kay wasikiman pusamuwasqaykimanta Taytay. Gracias Diosnillay, qammi kanki hatun Dios, chiqap Dios, aleluya. Almaymi qanmanta mastaraq munan Diosnillay, aleluya. Makillaykita iwarimuway Taytay, ama hina kaspayki, hinaspa kallpanchaykuway. Qammi riqsiwanki, qammi yachanki, imaynam qampa puntaykiman hamusqayta Diosnillay. Almaymi qanmanta mastaraq munan Taytay. Gloria al Señor, chaypi yupaychay, gloria al Señor. Makikita Taytay, haywari llaqtaykiman. Makikita Taytay, kuyakuynikiwan. Makikita Taytay, haywari llaqtaykiman. Makikita Taytay, wiña wiñaypaq. Makikita Taytay, haywari llaqtaykiman. Makikita Taytay, kiwan. Makikita Taytay, haywari llaqtaykiman. Makikita Taytay, wiña wiñaypaq. Cieloman risaq, cieloman risaq. Aleluya. Chumpi jurimanta. Corona de oro. Aleluya. Yupaychay Dios taytanchikta. Aleluya. Sunquykita huy Dios taytanchikma yupaychaynikita. Aleluya. Ni taytay hamuchkanñam suyasqay. Taytay hamuchkanñam munasqay. Qillqaykita uyarikuyta munani. Consejoykita chaskikuyta munani. Ichaqa huway taytay entendimientota. Huway taytay entendimientota. Kichari yuyaynita, kichari sunquyta, kichari kay rinrita, Señor. Qillqaykita waqaychanaypaq, qillqaykita kay sunquypi waqaychanaypaq, taytay. Manam kayta munanichu chay runa hina, uyarikuruspa ratuyanman qunqaru. Manam, Señor. Ñuqa qillqaykitaqa uyarispay, sunquypi waqaychayta munani, hinaspa churayman munani. Kawsayniypi taytay, ruwayta munani uyarikusqayta rimapayawasqaykita, aleluya. Sunquyta yampuyachi. Manam hinaya kutiyta munanichu. Manam kaynaya kayta munanichu. Hamuni qanman. Yakunayasqa, yarqachikusqa. Y Rabashevekenda, aleluya. Haway taytay kawsayniyta, haway sunquyta, caracterniyta. Ruway munasqaykita ñuqapi ama hina kaspa. Kawsayta munani chiqap ñanta. Taytay, puriyta munani chiqap ñanninta. Puriyta munani kuyakuy ñanninta. Puriyta, Señor, munani. Allinta ruwaspa. Sunquykiman hina kawsakuyta munani. Manam pantaruyta munanichu, Señor, waqaychawayni. Waqaychaway taytay pantaykunamanta. Riqsichiway saqrapa taytay chay ruwasqankunata, mana allin ruwasqankunata. Huway taytay espirituykita, huway atiyniykita, ama hina kaspa. Gloria a Dios, aleluya. Taytayay hatunmi qamqa kanki, aleluya. Yupaychaykikum, Señor, gloria a Dios, alabado sea tu nombre, Señor. Kayqaya vida y kayqaya sunquy. Llaqtayki, taytay, ñawpaqniykipi kachkaniku. Churikikuna ñawpaqniykipi kachkaniku. Irrawashemikinta Espíritu Santo. Tupaykuway Espíritu Santo, sumaq paloma hina hamuy vidayman. Yachayta huway. Ama hina kaspa, Señor. Yachayta huway, necesitanchikmi yachayta turikuna ñañaykuna. Diospa qillqanmi nin mana yachayniyuq llaqtaqa chinkarunsi, puchukarunsi. Diosnillayku, Señorllayku. Ama hina kaspa, taytay, yanapawayku. Qamta kuyasaykiku masta imamantapas. Ama kay pachapi kaqkunataqa taytay kuyasaqkuchu. Aleluya. Señor yanapawayku, kallpanchawayku. Wischuy yapa supa, yapa mana allinta taytay. Yapa puñuyta wischuy, yapa pisipayta wischuy. Musuq kallpata huway taytayni. Musuq kallpata huway, chaskiy chay musuq kallpata. Dios taytanchikpa qillqanta uyarikunaykipaq. Pisipa lluqsichun kawsayniykimanta. Musuq. musuq kallpata quway ni. Taytay musuq kallpata quway. Irabashevekenda. Manam taytay kawsayta munanichu chiri chiri. Pisipasqaya hukmanyasqaya. Manam kayta munanichu taytay wañu wañu. Ruparichiway atiynikiwan. Kay sunquyripi ruparichun taytay atiyniyki. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Yapamanta ni tukuy sunquykiwan. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman, qillqaykapanaypaq. Aylluykunaman, qillqaykapanaypaq. Llaqta masiman, qillqaykapanaypaq. Imapaq? Imapaqta munanki Diospa atiyninta Espiritunta? Achkam chinkasqa kachkan turiykuna ñañaykuna. Llaqtanchikkunapi ayllunchikkuna unqusqa saqrapa chaqnasqa kachkan. Kay callekunapi wasinchik chimpayampi kachkan necesidad. Jovenkuna drogadiccionpi, alcoholismopi saqrapa chaqnasqa, huchapa intusqa. Ñakarichkanku matrimoniokuna rakinakuypi, maqanakuypi. Hatarisunchik, sayarisunchik ñuqanchik, nisun Dios Taytata kaqaya vida. Usaway Taytay, rimarisaqmi. Kaqaya vida, Señor, yanapaway ama hina kaspa. Ni Señor, manam hinallapi kayta munanichu. Ñuqatapas ama hina kaspayki usay vidayta. Manam taytay mana valiq kayta munanichu. Llamkayta munani qampa. Uyakuyta munani qillqaykita, Señora. Ari manam yachanichu. Ari manam kanchu taytay estudioy. Manam siquiera escuelayaytapas tukurqanichu. Pero qamqa yachachikuqmi kanki. Ancha yachayniyuq Diosmi kanki. Yachachiway. Ama hina kaspayki yachachiway. Gracias Dios niyay. Gracias Señor ni. Gracias Taytay. Kuyakuynikimanta. Gracias Señor yay. Gracias Taytay. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Achkam necesidad kachkan turikuna ñañaykuna, amén. Manam karu llaqtakunapiyachu, aleluya. Kachkanmi kaykunapi, aleluya. Atiyta mañakusun turikuna ñañaykuna, aleluya. Orakusun musuqkunapaq, sipaqkunapaq, damakunapaq, caballerokunapaq. Amén. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Mañakusunchik turiykuna ñañaykuna. Kay San Pedro lawpim kachkan achka. Achka jovenkuna drogadiccionpa chaqnasqan. Dios taytanchik yanapawasun paykunaman chayananchikpaq. Amén. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna chayaramun sumaq momento. Amén. Dios taytanchikpaq qillqan uyarikunanchikpaq. Amén. Linlinchikta kichasun, sunqunchikta kichasun, ñawinchiktapas kicharisun. Amén. Kay Dios taytanchikpaq qillqanmi yachayta quwasun. Amén. Chaynaqa ñuqanchikwan michiqninchik Esther Castillo. Amén. Dios taytanchikpaq qillqanta willawasun. Amén. Gloria a Dios. Haykarimakuykunchik. Amén. Gloria a Dios. Tayta Diosninchikman kachun gloria, ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Dios taytanchik saminchasunkichik, llapaykichikta, gloria a Dios, ñañallaykuna, turallaykuna, kunan, kunan, amén. Kunan punchaw, kusisqachu rikukunki. Aleluya. Kusisqam rikukunchik Tayta Diospa wasinpi. Gloria kachun Taytanchikman, amén. Napaykunchik llapallan llaqta masinchikkunata, gloria a Dios. Amén. Wak Ayacucho llaqtata, Huancavelica, napaykunchik Cusco llaqtata, aleluya, Urubamba, gloria al Señor, chaypi michiqkunata, Calca nisqanpi, Curahuasi, chaypi ñuqanchik, aleluya, kachkanchik paykunawan, gloria a Dios. Amén, Huancavelica, Apurímac, haykam kusikunkichik. Kusikunchikmi ñañaykuna, turaykuna, amén. Chaymi, gloria al Señor, kay Facebook nisqanpi, redes sociales nisqanpi, kay allin willakuy programapi manpas, achkam hatikuchkanku, amén, hinaspam napaykamuwanchik ñuqanchiktapas. Amén, Tayta Dios paykunatapas saminchachun, sutinta rimaykusunchik, amén. Dominga Chino, Arequipa, lawmanta, Tayta Dios saminchachun, llapallan Arequipa llaqtata, amén. Quechua rimaqkunata, kay sumaq simi, runa simi rimaqta, Feliciano Utani, Eva Kisuruku, Wilber Yucra, Severino Suyo, Virgilio Taipe, Samuel de la Cruz, Brenda Nicole, Luis Wari, Celia Yachi, Maribel Tikyakuri, amén. Tayta Dios saminchachun ñañanchikkunata, hinaspapas, aleluya, hawa haya hatikuqkunatapas, Tayta Dios saminchachun llapanta, amén. Kaypim kachkan Diosninchik ñañaykuna turaykuna. Kay ñuqanchikwanmi kachkan Tayta Diosninchik. Kaymi, kay lugar sayasqanchikmi suticharukun Tayta Diospa wasin hanaq pachapa punkun. Kaypim angelkuna, aleluya, hanaq pachaman chayan kutimun, Santo Espíritu kaypi muyuwachkanchik. Gloria kachun Diosninchikman, amén. Tayta Dios yari, aleluya, rimapayawasun kunan punchaw. Gloria a Dios, Tayta Diosta yupaycharunchik sumaqllataña, hinaspa kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta kunan, amén. Aleluya, Juan librupi, amén. Juan librupi, gloria al Señor, Nuevo Testamento, kachkan Juan libro, capítulo 8, amén. Pusaq, pusaq raki, kimsa chunkayuq isqunniyuq, pichqa sunqayuq hasta pichqa chunka, amén. Pero qhawaykusunchik Juan capítulo 8, amén. Qallaykusunchik, aleluya, kay sumaq qillqa 14 suqtapi, amén. Verso 46, amén. Kaypim kachkan Señorninchik Jesucristo rimachkan, aleluya, judío llaqtamasinkunawan. Amén. Paykuna chiqnipakurqa Cristonchikta, pero kaymi hatun yachachikuy ñuqanchikpaq. Hatun hatun yachachikuymi. Amén. Aleluya. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi mayqinniykichik, mayqinniykichiktaq. Ñachu kachkan chaypiña. Huktawan, amén, allinmi. Mayqinniykichiktaq huchayuq kasqayta pruebawankichikman, nispam nichkan Señorninchik Jesucristo. Amén. Chiqapta nichkaptiyqa imanasqamá mana creewankichikchu. Diospaq kaqkunaqa Diospa nisqankunatam uyarin. Qamkunam ichaqa mana Diospa kasqaykichikrayku mana uyarinkichikchu nispa. Chaykamalla, Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, alabanza. Taytallay, yachachiwayku kay qillqaykiwan. Aleluya. Amén. Kay mensaje sutiyuq, pipa wawantaq kanki qam. Aleluya. Qam yachankim kay runakuna, uyarikuqkuna pipa wawan kasqanta, kay iglesiayki pipa wawan kasqanta. Oh, requema, váyase, aleluya. Wischuy, llapa supay, llapa mana allinta. Taytay Diosllay, saminchay wawaykikunata, salvay almakunata, sanuyachiy taytay unquqkunata, may chayasqaykuman taytallay. Payki Diosllay, yanapawayku, yanapawayku, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gloria kachun Diosninchikman, ñañaykuna, turaykuna, tiyachaykuychik, tiyachaykuychik, kusikuspaykichik, Tayta Diosta yupaychaspaykichik. Amén. Aleluya. Amén. Kaypim ñañaykuna, turaykuna, kachkan judiokuna, Señorninchik Jesucristowan. Señorninchik Jesucristota mana uyariyta munarqakuchu. Rumi sunqu kasqankurayku. Aleluya. Aleluya. Chaymi paykuna kay qillqata pay rimaptin nirqa, pitaq qam kanki nispa. Manam qamtaqa riqsiyki, ñuqayku riqsiykikuchu. Imanasqam qam ninki Tayta Diospa wawanmi kani nispa. Chaymi paykuna nirqa, ñuqaykum ichaqa, aleluya, kaniku. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay Diosninchikta, alabay. Amén. Aleluya. Paykuna nirqaku, ñuqaykum chiqam kaniku Tayta Diospa wawan, nispa. Ñuqaykum kaniku Tayta Diospa wawan. Nirqa judiokuna. Pero chiqnikurqaku Cristota. Chaynam kay mundopipas. Runakuna ninku ñuqaykum religionniyku, aleluya, valen. Kayqa secta religiosa. Kay evangeliokunaqa manam, yanqam chaykuna. Aleluya, paykunaqa engañakuqkunam, paykunaqa pantachikuqkuna, nispa niwanchik ñuqanchikta. Imaynam chiqnirqa Señorninchik Jesucristota, chaynam ñuqanchiktapas wak llaqtakunapi mayman risqanchikpi chiqnikuwanchik. Amén. Pero kaypim, aleluya, kachkan Cristonchik. Aleluya. Amén. Paymi nirqa ñuqam chayamurqani hanaq pachamanta, hinaspam hamurqani qamkuna Tayta Dios riqsinaykichikpaq. Qamkuna yachanaykichikpaq, aleluya, punchaw wañuspam hatarimunkichik huktawan. Amén. Resurrección nisqan chaymanta rimarqa. Gloria al Señor. Amén. Paykuna mana uyariyta munarqachu. Hinaspam nirqa, aleluya, paykuna, aleluya. Ñuqaykupa taytaykuqa Abrahammi sutiyuq. Abrahammi nispa nirqaku. Aleluya. Hinaptin Cristo nirqa, ah, Abraham chiki sutin, amén. Pero chaypi parlayta qallaykurqaku. Pero manam qamkunaqa, aleluya, Abrahampa wawanchu kankichik. Qamkunaqa taytaykichik diablopa wawanmi kankichik. Imanasqam yachakun taytaykichik diablopa kasqaykichikta huchapi kawsasqaykichikrayku. Abrahampa wawankunaqa manam huchaman yaykunchu. Hinaspapas sunquykichikpi llumpay chiqnikuy kasqanrayku. Tayta Diospa llaqtanqa manam kanmanchu chiqnikuy, manam kanmanchu envidia sunqunpi. Tayta Diospa llaqtanqa kuyakuyniyuq, llakipayakuyniyuq. Amén. Chaymi pay nirqa, aleluya, qamkunaqa sutiriqsilla, mana allintachu rimankichik, chiqnikuyllaña sunquykichikpipas. Aleluya. Chay nirqaku Cristota, ñuqaykuqa manam kanikuchu. Aleluya. Fornicacionpa, aleluya, wawan, imaynam qam kanki. Amén. Porque manaraq, imanasqataq nirqa chaynata? Señorninchik Jesucristo hamurqa kay pachaman manaraq Josewan casarakuchkaspa. Qamkunam yachanaykichik imayna Cristo kay pachaman hamusqanta. Imaynam pasakurqa Mariawan José novio kasqaku, novio, manaraq casarakurqachu. Chay novio, novia, Josepa novian kachkaptin huk ángel hamurqa payman, hinaspa nirqa, aleluya, allin kusisqa kawsakuq warmi, qanmi akllasqa kanki Tayta Diospa, qampa wiksaykimantam hamunqa huk hatun, aleluya, Salvador sutiyuq Jesucristo. Amén. Qamtam Tayta Dios akllakusurqanki nispa nirqa. Chaymi manaraq casarakurqachu. Chay tiempokunapiqa manam kan, aleluya, Tayta Diospa kamachikuynin karqa, aleluya, qhariwan warmiqa casarakunanmi karqa primero wawayuq kananpaq. Hinaptin pay nacemurqa manaraq Josewan casarakuchkaspa. Pero manam karqachu Señorninchik Jesucristo Josepa churin, sino Tayta Diospa churin. Amén. Hatun obra, Santo Espiritupa obran karqa, hatun milagro Mariapa wiksanpi. Gloria al Señor. Aleluya. Chaymi chiqnikuynin sutiriqsilla karqa kay runakunapa. Chiqnikuynin. Amén. Pero karqa Señorninchik Jesucristo judío. Imaynataq pay sapallanta chiqnikurqaku. Amén. Si ñuqa kani qamkunapa llaqta masiykichik, imanasqataq kayna llumpayta chiqniwankichik? Chiqappunim qamkunaqa manam Tayta Diosmantachu kanki. Aleluya. Sichu qamkuna kawaqchik Tayta Diospa wawan, qamkuna kuyawankichikmanmi. Kuyawankichikmanmi nispa nirqa. Gloria al Señor. Qamkunari kuyakuyniyuqchu kankichik icha manachu? Kuyakuyniyuqmi kananchik. Aleluya. Chiqnikuy sunquykipi kaptinqa, aleluya, manam kanchu Santo Espíritu vidaykipi. Mana punim kanchu. Yachananchik hinaspam hayakunanchik Tayta Diosta. Taytay chiqapuni ñuqa sunquypi chiqnikuy, ñuqapa vidaypi mana allin wischuy kay mana allinta. Aleluya. Gloria al Señor. Hinaptinmi kaypi claro y clarota nichkan Señorninchik Jesucristo. Verso 46. A ver, qamkuna niykuwaychik. Mayqinniykichiktaq huchayuq kasqayta pruebawankichikman. Imanasqataq nirqa kayta, kaynata? Tayta Diospa wawankunaqa manam huchata ruwankuchu. Manam pipas niwachwanchu kay warmi kayna, kay warmi kay qhari. Manam pipas pruebawachwanchu huchasapa kasqanchikta. Ñuqanchik Cristopi kawsaspa, Tayta Diospi kawsaspa, mana huchayuqñam kawsanchik. Pero Cristoqa nacesqanmanta pacha karqa íntegro, mana huchayuq, mana huchayuq. Pero chay judío runakuna nirqa huchasapam kanki, saqrapam kanki, kaynam kanki. Chaymi kaypi nichkan, mayqinniykichiktaq huchayuq kasqayta pruebawankichikman. Amén. Aleluya. Chiqapta nichkaptiyqa, imanasqamá mana qamkuna creewankichikchu? Ima chiqaptam nichkarqa? Payqa nirqa ñuqam kani Tayta Diospa wawan. Ñuqam kani, aleluya, akchiyman apaq nispa nirqa. Ñuqam kani rikuchkankichik ñawiykichikwan imayna ñuqa runakunata sanuyachichkani. Imayna ñuqa ñawsakunatapas ñawinta huchkani. Imanasqan qamkuna mana creewankichikchu? Diospaq kaqkunaqa Diospa nisqankunatam uyarin. Diospaq kaqkunaqa, haykam Diospaq kankichik? Diospa nisqantam uyarin. Chaymi ñuqanchik uyarikuchkanchik Diosninchikpa qillqanta. Diospa kasqanchikrayku, Tayta Diosta qatikusqanchikrayku. Chaymi Cristonchik yachachirqa paykunata. Diospaq kaqkunaqa Diospa nisqantam uyarin. Qamkunam ichaqa mana Diospa kasqaykichikrayku mana uyariwankichikchu. Chaypi ñuqanchik Tayta yachachiwanchik, mana runakuna kay palabrata yachayta munaqkuna, mana uyariyta munaqkuna, manam Tayta Diospachu. Chaypipas yachanchik kay pachapi kan Tayta Diospa wawan y saqrapa wawan. Iskaymi kan kay pachapi. Yachachkankichu chayta? Chaymi qam uyarikuchkanki, imaynataq ñuqa kasaq saqrapa wawan. Ima nirqam Cristo? Imapi riqsichikun saqrapa wawan kasqanta? Chiqnikuq kasqanrayku. Chiqnikuy sunqunpi kasqanrayku. Sichu qampa chiqnikuy kachkan sunquykipi, aleluya, mana allinmi kachkan sunquykipi. Chaytam riqsikunayki hinaspayki wanakunayki chay hatun huchamanta. Tayta Diosqa mana munanchu wawankuna chiqnikuyniyuq kananta. Manam Tayta Dios munanchu. Tayta Diosqa hatun kuyakuyniyuqmi. Wawankunapas kanan hatun kuyakuyniyuq. Chaynachu kachkankichik qamkuna? Hatun kuyakuyniyuqmi kananchik ñañaykuna, turaykuna. Chaypim Cristonchik yachachin ñuqanchik tiempokunapipas pipa wawan kasqanchikta. Chaymi sutin kay mensaje, pipa wawantaq kanki? Chiqnikuychu qampa kay judiokuna, religioso runakunachu qam kachkanki? Bibliata piykuspayki, amén, aleluya. Chiqnikuchkanki runa masiykita, chiqnikuchkanki pastorkunata, sirvakuna chiqnikuchkanki. Aleluya, mana iñinkichu rimasqanta. Ñuqanchikqa iñinanchikmi, aleluya, Tayta Diospa qillqanta. Chaymi Tayta Dios dejaykuwarqanchik qillqanta. Manam uyarinanchikchu runakunapa nisqanta, uyarinanchik Tayta Diospa qillqanta, siminta. Gloria al Señor. Paypa kaqninkunaqa creenmi Diosninchikpa qillqanta, aleluya. Imanasqa mana creewankinchikchu? Diospaq kaqkunaqa Diospa nisqankunata uyarin. Qamkunam ichaqa mana Diospa kas mana Diospa kasqaykichikraykuya mana qamkuna uyariyta munankichikchu. Aleluya. Judiokunam Jesusta nirqa chaynata niykuptin, imam kaq imam kaqmantam nikiku. Qamqa Samaria law runam kanki nispa. Gloria al Señor. Pero mana riqsirqakuchu Samaria. Cristonchikqa manam Samariamantachu karqa. Payqa karqa Nazaret llaqtamanta. Amén. Pero paykuna qamqa kanki samaritano. Gloria al Señor. Runa Samaria law runa kasqaykimanta hinaspa demonioyuq kasqaykimanta. Kasqaykimanta. Aleluya, ñuqayku. Ima nirqam qamqa manam kankichu? Aleluya, judío manam kankichu, qamqa samaritanum kanki. Samaritanokuna ancha chiqnisqa karqa chay tiempopi, pero manam Cristonchik karqachu Samariamanta. Hinaspam paykuna nirqa, hinaspapas qamqa kanki demonioyuq. Uyariychik. Cristonchikta llaqtamasinkuna nirqa, manam llaqtamasiychu kanki, qamkuna wak llaqtamantam kanki, hinaspapas demonioyuq kanki. Chaynata rimarqa kay runakuna. Imaynaraq kanqa paykunapa chiqnikuynin. Runakuna kanmi, chaymi sipikuykuna kan. Mana manchakunkichu paykuna manchakunkuchu, aleluya, arma hapiykuspa sipiyta, cuchillo hapiykuspa sipiyta, mana manchakunkuchu calumniawan carcelman runakuna apayta, chaymi saqrapa wawankuna, chaymi demonioyuqkuna. Ñuqanchik cristianokunañataqmi imataña ruwaptinchikpas pampachanchik, pampachanchik. Pim chayta yachachiwarqanchik? Cristonchikmi yachachiwarqanchik. Ñuqanchikqa pampachananchikmi. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Qamqa demonioyuqmi kanki nispa nirqa. Poder en Jesús. Amén. Pero imatataq kutichirqa Cristonchik? Verso 49. Manam demonioyuq kanchu. Demonioyqa manam ñuqapa kanchu. Demonioqa manam yaykunmanchu karqa Cristonchikpi payqa karqa. Uyari qamkuna yuyachkankichikchu imaynam Lucas 4, Mateo 4, chaypi Satanás tentarqa Cristonchikta. Pero manam venciyta atirqachu. Saqra manapunim venciyta atirqachu Cristonchikta. Cristonchikqa karqa llumpa autoridadniyuq, chuya vidayuq, mana huchayuq karqa. Chaymi pay nirqa, mana ñuqapa demonioy kanchu, ñuqaqa taytayman hatunchani, taytaytam hatunchani, qamkunam ichaqa pinqayman churawachkankichik, qamkunam pinqayman churawachkankichik, pero ñuqaqa Tayta Diosniytam hatunchani, manam demonioy kanchu. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqaqa manam hatunchasqa kaytachu maskani kikiypaq, manam, aleluya. Ñuqaqa maskani Tayta Dios hatunchaytam. Ñuqanchikpa maskananchik Tayta Dios hatunchayta. Payllam hatun. Gloria al nombre del Señor. Chiqaptapunim nikichik. Chaymi ñuqanchikpa llapallanta nirqa, chiqaptapunim qamkunata nikichik, pipas palabraykunata waqaychaqkunaqa manam haykapipas wañunqachu. Imataraq nirqaku kay runakuna? Manam haykapipas aleluya wañunqachu. Kay qillqay, kay palabraykuna waqaychaqkuna. Iñinkichikchu qamkuna chayta? Pipas kay palabra, Diosninchikpa palabran waqaychaqkunaqa manam wiña wiñaypaqchu wañunqa. Cristonchiktam suyachkanchik ñuqanchik ñañaykuna turaykuna. Gloria a Dios. Sichu manaraq Cristonchik kutimunqachu kay generacionpi, ñuqanchik wañukusun, aleluya, pampakusun o puñukusun, descansasun. Tayta Diospa wawankunaqa puñukunmi, descansanmi, Cristo trompeta tocanankama. Chaymanta ñuqanchik hatarimusun. Chaymi nirqa Cristonchik, manam kay qillqa uyariqkunaqa wiñaypaqchu wañunqa. Gloria a Dios. Amén. Gloria al Señor. Mana wiñaypaqchu wañunqa. Aleluya. Chaypi aswan piñarikurqaku. Paykuna nirqa, imanan kayta riman nispa. Chaymi nirqa, qamqa demonioyuqmi kanki, demonioyuqmi. Aleluya. Aleluya. Imaynataq qam ninki? Kaynata nirqa. Gloria al Señor. Imanataq qam ninki? Aleluya. Kunanmi ichaqa yachaniku demonioyuq kasqaykita. Abrahampas chay chaynataq profetakunapas wañunkuñam. Qamñataqchu, qamñataqmi ninki pipas palabraykunata waqaychaqkunaqa manam haykapipas wañunqachu nispayki. Gloria al Señor. Ichaqa qamqa ñawpaq taytayku Abrahampa mayurnaraqchu kankichik? Imata qam? Aleluya. Payqa ñam wañukunña. Wañukunñataqmi profetakunapas. Pim kasqay, aleluya. Pim qamqa, aleluya. Imata qam kanki nispa. Aleluya. Mana entiendikarqachu yachaynin umanpi. Imaynata qam ninki? Nirqa, amén, kay qillqakuna uyarikuqniymi kanqa wiñay kawsayniyuq. Imanasqataq Abraham wañurukun, manaraq hatarimunchu, profetakunapas. Imataq chay? Imana qamqa imataq rimanki? Mana karqachu entendimiento vidanpi. Payqa rimachkarqa, aleluya, kay último tiempokunapaq. Manam rimarqachu chay tiempopaqchu. Amén. Chaymi ñuqanchik kay Biblia, aleluya, profecía hina ñuqanchikpaq. Pay nisqanqa cumplikunqa. Chiqapunim runakuna hatarimunqa wañusqanmanta juicio finalpi ñañaykuna. Amén. Sichu ñuqanchik chaskikunchik Cristonchikta hinaspa paywan kawsanchik, hatarimusun pero wiñay kawsaypaq. Si wakinkuna wikchupakurqa kay judiokuna hina, mana munanchu, mana munankuchu, munapuni, chiqninkupuni palabrata Diosninchikmanta, ni sutillantapas uyariyta munankuchu. Jesucristo mana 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 rimapayawaychu chaymanta ninku. Amén. Hinaspa iglesiata nin diablokuna, saqrakuna imatañach insultan. Pero ñuqanchikqa yachananchik qillqasqañam karqa chay. Ñuqanchik aguantananchik kay pachapi. Hamuchkanmi huk tiempo, Tayta Diosmi ñuqanchikta uqariwasun. Manañas chaypi kanqachu waqaypas nirqam al Isaías 35, amén. Aleluya, hamuchkanmi tiempo ñuqanchikpaq allin kawsay, mana ñuqallanchikpaqchu, kay pachapas suma sumaq pacham kanqa. Aleluya, chay montekunamanta, urqukunamantas, pukyalkunapas lluqsimunqa yakukunapas, hinaspa suma sumaq kanqa Cristonchik kaypi gobiernaptin. Gloria al Señor, ñuqanchikpas kawsasun paywan. Manaraqmi chay tiempo chayamunchu, pero chayamunqam chay tiempo. Ñuqanchik fiel kaptinchik, ñuqanchik Diosninchikpa qillqanta uyarikuptinchik, kasukuptinchik, iñiptinchik. Aleluya. Gracias tan qunchik taytanchikta. Cristopi iñisqanchikraykum Tayta Dios, aleluya, quykuwanchik allin yuyayta, allin inteligencia, amén, entiendenanchikpaq, hinaspan suyachkanchik Cristonchik kutimunanta. Sichu manachu kutimunqa, ñuqanchikqa wañukuspapas hinallam, aleluya, hatarimusun musuq kawsayman. Gloria al Señor. Aleluya. Señorninchik Jesucristowan ñuqanchik kay pachapi gobiernananchikpaq. Hamuchkanmi ñañaykuna anticristo. Gloria al Señor. Aleluya. Anticristo, comunismo, marxismo. Aleluya. Kay Tayta Diospa enemigon hatarikamunqa. Chay tiempom chayamuchkanña. Aleluya, pero chaykuna gobiernanqa kay pachapi, pero manaraq paykuna gobiernachkaptinmi ñuqanchikqa ña ripukusunña. Chaymi hatun esperanza ñañaykuna, turaykuna. Chiqapuni ñuqanchik yachananchik pipa wawan kasqanchikta. Yachananchikpuni ñañaykuna, turaykuna. Manam kayqa yanqachu. Diosninchikpa qillqanqa chiqapuni. Chiqapuni. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Manam karqachu yachaynin paykunapa. Nirqa imaynataq chay wiña wiñay kawsanqa kay qillqata uyarispa. Pero si Abraham profetakuna yacharqa, wañurun, mana hatarimunchu. Pero payqa rimachkarqa kay tukupay tiempopaq. Amén. Tayta Diospam kan, ñañaykuna, turaykuna, huk, gloria al Señor, paypa imaynach quechuapi nichwan, un proyecto, amén, un plan para la humanidad. Amén. Aleluya. Qallarikun, aleluya. Aleluya, qallarikun Adán y Eva nacemusqanmantapacha. Amén. Tiempo de la inocencia ninku chaypi. Amén. Chaymanta hamun. Aleluya. Huchapakuq runakuna. Gloria al Señor. Hinaspa hatarikamun profetakuna. Gloria al Señor. Tayta Dios tratarqa chay qhipa ñawpaq tiempo runakunawan. Pero kunan tiempo runakunam kachkan tiempo de la gracia nisqanpi. Imam significan chay? Cristunchik kay pachaman hamusqanmantan pacha kachkan libertad, kachkan punku kichasqa runakuna salvakunanpaq. Tiempo de la gracia. Gloria al Señor. Aleluya. Ñuqanchik chay tiempopi kawsakuchkanchik. Tayta Diospa qillqanta uyariykunchik, chaskiykunchik Cristunchikta, Tayta Dios hatunchaykuwanchik, salvaykuwanchik, sunqunchiktapas tikraykun. Aleluya. Hinaspa kusisqaña kawsakuchkanchik Tayta Dioswan, manaraq payta riqsichkaspa purirqanchik tutayaypi. Chiqapchu chay icha manachu, ñañaykuna? Chaynachu icha manachu? Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Chiqanmi Diosninchikpa qillqan. Hinaptin Tayta Dios kamachiykuwanchik ñuqanchikta ña salvuña kachkaspanchik runakunaman willananchikpaq. Gloria a Jesús. Hatun premio quwananchikpaq. Aleluya. Tayta Diosninchik kachkansi galardón premiokuna valientekunapaq. Kay palabrata chaskikuspa ñawpaqman riqkunapaq, palabranrayku ñakariqkunapaq, fielkunapaq, achkam uyarikunku, pero huk ratulla kachkanku, chaymantañataq qipaman kutirun, pero manam chaynachu ñuqanchik kananchik, fielmi kananchik, ñawpaqmanmi rinanchik, kallpanchakunanchikmi, iñinanchikmi Diosninchikpa qillqanpi. Gloria al Señor. Chaymi Juan capítulo 1 verso 5 nin, chay akchiymi, pi akchiymanta rimachkarqa Cristonchikmanta. Chay akchiymi tutayaypi kancharirqa, tutayaypas manam wañuchiyta atirqachu. Chay akchiymi kay mundopipas, aleluya, kancharichin. Chay tutayayqa manam ñuqanchikman, aleluya, wañuchiyta atichwanchu. Hayka makiykichikta uqarinkichik hawan. Hayka maki altoman alabaychik Tayta Diosta. Aleluya, aleluya, Taytay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gloria, gloria. Haykam gloria a Dios ninkichik. Chaypipas gloria a Dios ni, gloria a Dios. Aleluya, Cristonchikmi chay tiempopi akchirqa, tutayaypi runakuna purisqanpi. Ñuqanchikpas kay tiempopi akchinchik munduman. Chay mundo tutayaypi puriqkuna manam wañuchiyta atiwachwanchu. Amén, mana wañuchiyta atiwachwanchu. Saqra hamun, tentacionkuna hamun, pero Cristo ñuqanchikwan kachkan. Man venciyta atiwachwanchu. Pitaq pikunatam vencen? Aychampi puriqkunata, iskay uya kaq kasqanrayku, iskay uyakunata, huchasapakunata, religioso hina, llutampi kawsakuqkunata, pero chiqap cristianokunataqa manam, aleluya, wañuchiyta atiwachwanchu. Aleluya, tutayay usaqra. Uyarichkankichu? Alabay Diosninchikta, alabay. Amén. Paymi karqa akchi. Hinallam kachkan akchi. Chay tiempopi pay karqa akchi. Hinaspa churaykurqa discipulunkunata akchinanpaq. Kay discipulunkuna ruwaykurqa iglesiata. Kay iglesia purichkan llaqtakunapi. Akchichkan, akchichkan, akchichkan. Aleluya, Satanás mana wañuchiyta atinchu, mana punim atinqachu. Cristonchikmi apakuwasun ñañaykuna. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik Tayta Diosta akchiypi purinanchikpaq. Gloria al Señor, aleluya. Tayta Diosmi akchiyman apawanchik ama urmananchikpaq. Derechuchalla purinanchikpaq. Lucas 1:79 nin, chaynapi nisyu tutayaypi kaqkunata kancharinanpaq hinaspa ñuqanchiktapas hawkayay ñanninta pusawananchikpaq. Hamurqa pay. Amén. Imapaq? Tutayaymanta uqariwananchikpaq, kanchayman apawananchikpaq. Gloria al Señor. Chaymi Tayta Diospa iglesian purinanchik akchiypura. Amén. Haykataq akchichkanchik kaypi ñañaykuna? Haykataq akchichkanki kaypi? Caballerokuna akchichkankichikchu? Wakpi akchichkankichikchu? Kay segunda de Corintios capítulo 6 verso 14. Chaypi nimun kayna sumaqta. Ama ya kuskanchakuychikchu. Señorpi mana iñiqkunawanqa. Piwanmi qam kuskanchakunki. Piwanmi qam allinta parlakunki. Piwanmi qam purinki. Pero kaypi hatun kamachikuy kachkan. Mana ñuqanchik kuskanchakuchwanchu Señorninchik Jesucristopi mana iñiqkunawan. Manam kuskanchak predicanallapaqmi ñuqanchik paykunawan kananchik. Mana tutaq, mana tupaqnintin, mana tupaqnintin yunta watarusqa hinam kawaqchik. Amén. Mana, mana tupaqnintin yunta. Amén. O iskay runa ninqa, aleluya, ñuqa munani traguta ninqa huk runa. Hukninñataq ninqa, mana ñuqa munanichu traguta, ñuqa munani gaseosata o yakuta. Pero tumay traguta, mana. Kuska purinmankuchu, pelearunmanku. Huknin ninman, ñuqa munani tusukuyta, pero mana ñuqa temploman risaq. Ñuqa munani taytachata, mamachata, tuntuyta munani. Carguyuqmi kayta munani. Huknin ninqa manam chaykunaqa valinchu. Ñuqaqa Tayta Diosni yupaychay risaq wasinman. Aleluya. Chay manam tupanchu. Manam aleluya kuskayanmanchu. Amén. Ama paykunawan kuskanchakuychikchu. Mana Señorpi iñiqkunawan. Chaytan kasukunanchik ñuqanchik. Amén. Mana puni atichwanchu kuskanyayta paykunawan. Amén. Mana tupaqninta yuntata watarusqam qamkuna kawaqchik. Allin ruwaqa manam kuskanchakunmanchu huchallapi puriqkunawanqa. Allin purikuq, chuya kawsaypi purikuq. Haykam chuya kawsaypi purikunkichik ñañaykuna turaykuna. Haykam chuya kawsaypi purikunkichik. Aleluya. Y haykataq huchapi kawsachkankichik. Mana kaypi kanchu chayna Tayta Dios wasinman hamuqkunam chuya kawsayta munanku. Gloria kachun Diosninchikman. Haykam amén ninkichik. Tayta Diospa razonnin kanpuni. Gloria al Señor. Mana punim kuska purichwanchu. Amén. Chaynachu mamay. Chaynachu. Haykam amén ninkichik. Mana ñuqanchik kuska purichwanchu, atichwanchu kuska puriyta, mana puni. Gloria al Señor. Nitaqmi akchiytapas atichwanchu. Tutayaypi kaqkunawanqa. Kaypi tutayay, kaypi kachkan akchi. Iskaymananmanchu, gloria al Señor. Tupanmanchu chay, kuskayanmanchu, mana puni. Akchiyqa kayna akchi, tutayayataq tutay tuta. Chayna, ñuqanchik kanchik akchi, mundo tutayay. Mana ñawiyuq, mana ñawiyuq. Haykam ñawiyuqña kanchik. Chaymi ñuqanchik mana kuskanchakunchikwanchu. Kuskanchakuychikwanchu. Entiendichkankichikmi, amén. Aleluya. Mana juntanakuchwanchu, mana punin atichwanchu. Akchiy kasqanchikrayku. Chuya kawsaypi purisqanchikrayku. Mana punin atichwanchu. Pero huchapi kanki atinkiya. Amén. Pero mana huchapi kaqkunaqa mana. Munan chuya vidapi kawsayta, Tayta Dios alabayta, orakuyta, allin kawsayta, allin rurayta. Mana munanchu, aleluya, warminta engañayta, ni qusanta engañayta. Mana munanchu suwakuyta, mana munanchu chiqnikuyta. Chiqnikuqkunaqa yachanchikñam saqrapa wawan kasqanta, mana kuyakuynin kasqanrayku. Llumpay kuyakuqni, kuyakuyni, kuyakuyniyuqkunam Tayta Diospa wawan. Amén. Mañakusun sapa punchaw. Tayta Dios quwasun kuyakuyta. Wakinkunam orgullosokuna. Orgullon kan. Ni aleluya. Imawan ya orgullon kan. Saqra kaqllapuni. Satanasmi orgulloso. Mana imayuq Satanás. Mana imanpas kanchu saqrapaqa. Imanpas karun suwakusqallan, suwakusqallanwanmi, llullakusqallanwanmi. Kay pachata munancharqa Tayta Dios. Ñuqanchiktapas unanchawarqanchik Tayta Dios. Pay hapikuyta munan runakunata. Kay pachata hapirukun. Aleluya, gobiernayta munan kay pachapi. Pero huk punchawmi chayamuchkan. Hanaq pachamanta hamunqa Cristonchik wataruspa. Aleluya, ukuman wischunanpaq. Qatiqninkunapas ukumanmi rinqa. Chaymi ñuqanchik ñawpaqman rinanchik ñañaykuna. Tayta Diosta kuyananchik. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Imatam ñuqanchik, imayna kuyakuyninmi Tayta Dios ñuqanchikpaq. Imayna llakipayakuyniyuqmi Tayta Dios ñuqanchikpaq. Ñuqanchikqa paypaq kanchik ñawi rurun hina. Paymi cuidawanchik. Paymi apamuwanchik wasinman. Paymi uyarichisunki kay qillqata. Qam chiqnichkanki Tayta Diosta, Tayta Dios kuyachkasunki. Mana munanchu saqra makinpi kanaykita, Satanaspa makinpi kanaykita. Mana munanchu huk punchaw infiernoman chayanaykita. Chaymi nin Primera de Juan, Bibliata kichay. Primera de Juan capítulo 3, verso 1. Qawariychik nirqa Juan, apóstol. Qawariychik, mayna maynatam Dios Taytaqa kuyawanchik. Qawariy ñawiykiwan. Imapim qawanayki vidaykipi. Mana wañusqachu kachkanki, kawsakuchkanki, kusisqa purichkanki. Aleluya, qawariy, entiende. Mayna maynatam Dios Tayta ñuqanchikta kuyawanchik. Diospa churin, Diospa churinwan sutichasqa kananchikpaq. Ñuqanchikmi, aleluya, sutichasqa kanchik Diospa churin. Castellanupi hijos de Dios. Hijos de Dios. Kantaqmi hijos de Satanás. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa wawan. Ñuqa chaymi nin kay apóstol, imaynam Tayta Dios kuyawanchik Diospa churinwan sutichasqa kananchikpaq. Merecinchikchu chay hatun título, Diospa churin. Gloria al Señor, aleluya. Chayraykum kay pachapi runakunaqa mana riqsiwanchikchu, Diosta mana riqsisqanrayku. Mana Diosta riqsispan paykuna entiendenchu, mana kuyawanchikchu. Sichu paykuna Tayta Diosta riqsinman, haykam riqsinkichik Tayta Diosta? Riqsinkichu Tayta Diosta? Tayta Diosta riqsispamiki qam kusisqa kachkanki. Tayta Diosta riqsispaykim qam, aleluya, servikuchkanki Tayta Diosta. Tayta Diosta riqsispaykim qam, aleluya, kuyakuchkanki payta, runamasiykita, almakunata. Pero mana Tayta Dios riqsiqkunaqa mana riqsiwanchikchu. Ni riqsinchu Tayta Diosta, mana kuyawanchikchu, mana wasintapas yaykuykachiwanchikchu. Pero ñuqanchikqa wasinchikta kichaykunchik runamasinchikman, llaqtamasinchikman, kuyapayaykunchik hasta huchasapa runatapas, predicaykunchik palabrata, quykunchik alimentutapas. Pero mana tusuyman rinchikchu ni tragokuna tomaq rinchikchu paykunawan, sino ñuqanchik apanchik allin kawsayman. Chayta munan Tayta Dios. Iglesiaqa runamasinta apanan allin kawsayman, allin kawsayman. Gloria kachun Diosninchikman. Allin kawsayman rinanchik, ñawpaqman rinanchik. Gloria a Jesús. Chaymi Tayta Dios ñuqanchikta, ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa iglesia. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa wawan. Amén. Imatam yachachiwanchik kay Primera de Juan capítulo 2 verso 15. Chaypi nin, amayá kuyaychikchu kay pachapi mana allin ruwaykunataqa. Ama kuyaychikchu. Mundum kuyan kay pachapi mana allin kaqkunata, mana allin ruwaykunata, nitaq kay pachapi mana allin kaqkunatapas, chaykunata kuyaqa manam Diospa manam Dios Taytapa kuyanchu, paykunataqa manam Dios Tayta kuyanchu. Manam Dios Taytaqa kuyanchu. Pikunata mana kuyanchu Tayta Dios? Kay mundolla kuyaqkunata. Kuyan mundota. Imayna may mundota? Chay tusuykuna, huchakuna, fiesta patronalkuna, tragokuna, chayta paykuna kuyanku. Qam kuyankichu chaykunata? Millakunkiña, aw? Millakunchik chaytaqa. Pipa obranmi chay? Saqrapa obran. Mana Tayta Dios munanchu runakuna chayna kawsananta. Llaki llakillapaqñam runakuna kachkanku tragollapi. Mana kawsayta atinkuchu, mana tragota tomaykuspa, manam kawsayta atinkuchu. Imam pasarun chay runata? Satanás cadenarun. Cadenasqa, aysan cadenawan tragota tomachinanpaq, tragota tomachinanpaq. Tragota tomaykuptin hawkayaykun, unqusqa hina alcohólico runakuna. Unqusqa. Imam chaykuna pasakun? Mana Diosninchikpa qillqan uyariy munasqanrayku. Uyarikuy Tayta Diospa qillqanta. Uyarikuy. Amaña traguchawan puriychu, hucham chay. Amaña mundullataña kuyaychu, chay millay ruwayllataña kuyaychu, amaña. Ayqikuy chaymanta Tayta Dios chaskisunaykipaq. Chaypaqmi kay palabra. Yachay Tayta Dios kuyasusqaykita. Yachay imayna Tayta Dios qamta kuyasunki tukuy sunqu. Aleluya. Paypa sunqunqa kuyakuylla. Ñuqanchikpa sunqunchikmi, aleluya, a veces iskayrayan. Pero manam iskayrayanmanchu. Ñuqanchikqa payta kuyasun, payta yupaychasun, payta nisqanta kasukusun. Kay ñanninta purisun. Tayta Dios mastaraq kuyawananchikpaq. Tayta Dios mastaraq kuyawananchikpaq. Hinaspapas yachankichikñam, imanirqam Tayta Dios Juan capítulo 1 nisqanchikpi, llapallan chaskiqkunatam ñuqanchikta, aleluya, chaskiykuwanchik hinaspam liykuy Juan capítulo 1, 12, 13. Haykam payta chaskispa iñiqkunamanmi, haykam payta chaskispa, Cristonchikta chaskispa iñiqkunamanmi ichaqa Tayta atiyta qurqa Diospa churinña kanankupaq. Hatun bendicionta chaskiykunchik, atiyta quykuwanchik, atiyta quykuwanchik. Qampa kachkanñachu atiyniyki? Sichu qam chiqapuni kanki Tayta Diospa wawan, atiytan qusunki, atiyta. Pay chaskiqkunata, iñiqkunatan qun atiyta. Aleluya, atiyniyuq kananchikpaq. Paykunaqa manam nacirqachu ñuqanchik ni yawarmantañachu ni aleluya, sino ñuqanchik nacinchik Diosmanta. Tayta Dios musuqyachiwanchik, tikrawanchik. Aleluya. Musuq kawsayman apawanchik. Chaymi manaña ñuqanchik huchapakuyta atinchikchu. Chaymi wakinkuna ninman, imaynataq chay? Mana iñinichu, imaynataq mana huchapakunqakuchu? Ñuqa rikurqani trago tomaqta, ñuqa rikurqani nisunki, aleluya, iskay warmiwan, iskay qhariwan puriqta, millay vidapi puriqta rikurqani. Arí, rikuwarqanki ni, chayna purirqani, manaraq Cristota riqsichkaspay, millay saqra makinpi kachkaspay, pero Cristo vidayman chayaykamusqanmantapacha mana ñuqa huchapakunichu. Haykam ninkichik chayta? Ni chaynata, manam atinchikchu huchapakuyta, mana puni atinchikchu. Chaymi pipa obranmi chay? Cristonchikpa obran, Chuya Espiritupa obran. Haykam kusikuchkankichik ñañaykuna, turaykuna? Alabaychik Diosninchikta. Yachasunchikyá pipa wawan kasqanchikta, hatun atiyta Tayta Dios quwasqanchikta, musuq kawsayman apawasqanchikta, wañuymanta kawsachiwasqanchikta, hinaspapas tutayaymanta akchiyman apawasqanchikta. Akchiypiñachu kachkankichik? Akchiypichu kachkanki, mamay, papay? Gloria kachun Taytanchik. Akchiypim purichkanchik. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Hinaspapas nin, aleluya. Willakuna, imapaqmi akchiypi kachkanchik? Willakunanchikpaq. Ale Tayta Diosninchikmanta willakunanchikpaq, hinaspapas akchiypi purinanchikpaq. Romanos libro capítulo 8, verso 17. Ñuqanchikpa kachkan hatun promesa, llumpay promesa. Ñuqanchik kanchik wawan, pero ñuqanchikqa kasunchik herederos. Churinña kaptinchikqa payqa tukuy iman kaqkunapas ñuqanchikpaqña. Iman paypa, Cristopa iman paypi kachkan, kay pachapi imanpas ñuqanchikpaqmi. Herederon kanchik ñuqanchik. Aleluya. Sichu ñuqanchik ñakarisun paywan, ñuqanchikpas gloriamanmi Tayta Dios apawasun. Amén. Gloria a Jesús. Cristo hina ñakarispaqa paywan kuskataqmi hatunchasqa kasunchik. Amén. Hatunchasqa kayta munankichikchu ñañaykuna turaykuna? Hatunchasqam kasunchik. Payrayku wañu, payrayku ñakarispaqa. Aleluya. Hinaspapas hatun bendición. Churinña kaptinchikmi pay tukuy ima kaqkunatapas ñuqanchikpaqmi. Paypa kaqkunapa ñuqanchikpa, ñuqanchikpaña, ñuqanchikpañam. Aleluya. Chaywanmi Cristowan kuska herenciata chaskikunchik. Amén. Tayta Dios quykun herenciata Cristonchikman. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Dios. Paywan ñuqanchik hatunchasqa kananchikpaq, paywan payrayku ñakarispapas, utaq Cristo hina ñakarispapas. Kay pachapi Cristo ñakarirqachu icha manachu? Ñakarirqa llumpayta. Ñakarirqa ñañaykuna, gloria a Dios, aleluya. Llaqta masinkuna imaynam pinqayman aparqa, imaynam nirqa ña leeranchikña Juan libropi capítulo 8, ¿no? Chaypi qamkuna ñawinchanaykichik wasiykichikpi, imayna Cristonchik ñakarisqanmanta. Gloria al Señor. Yachanaykichikpaq, sichu qam ñakarichkanki, ninaykipaq, Cristo ñakarirqaña, imaynataq mana ñuqa ñakarisaqchu. Amén. Pay ñakarirqa, paypa wawan kaspaqa ñuqa ñakarisaqmi. Hina hamuchun ñakarikuypaq, Tayta Diosmi paywan, payta imaynam hatuncharqa, chaynam ñuqanchiktapas hatunchawasun. Amén. Hatunchawasun. Gloria a Dios. Aleluya. Hatunchawasun. Ñuqanchik kay lata pachawan purichkanchik, llaki hina purichkanchik. Aleluya. Pero Cristonchikqa llipikyarichkan. Suma suma, chuya, chaynamanmi tikrasun ñuqanchikpas. Pay hinam ñuqanchik kasun. Gloria a Jesús. Amén. Imaynam purin kasukuq warmikuna, kasukuq qarikuna, Tayta Dios wawankuna. Yachankichu? Amén. Como castellanopi, ¿cómo vive? ¿Cuál es la marca? Imaynam chay Cristopa wawankuna. Sutiriqsilla, kasukun, kasukuymi. Imatam kasukun? Biblia nisqanta. Aleluya. Cristonchikpas kasukurqa taksachanmanta, tayta mamanta. Amén. Hablando en la tierra, ¿no? A José y a María. Le decía como padres, taytan hinata hapirqa, pero mas tapitan kasukurqa, Tayta Diosta. Hatun Diosta. Aleluya. Hinaspapas, aleluya, payqa karqa, amén, purirqa en comunión con Dios. Quechuapi imaynam comunión con Dios. Hina pay, paywan yari, rimaqku, parlaqku. Manam karqachu, amén, chiqnikuq, uyariyta munaykichu, manirqachu, uyarisqaykim tatay. Imata munanki papallay. Gloria al Señor. Hinaspapas payqa honrarqa. Honrarqa ñañallay turallay Tayta Diosta. Ima ninmi Diosninchikpa palabra? Aleluya. Proverbios libropi nin, qallariynin imamantapas Tayta Dios respeta y Tayta Dios honra. El principio de la sabiduría es el temor a Dios. Sichu ñuqanchik honrasun Tayta Diosta. Ñuqanchik, aleluya, respetasun Tayta Diosta. Manam huchapakuyta atichwanchu. Mana llullakuyta atichwanchu. Manam mana, aleluya, mana allin ruwaykunata ruwayta atichwanchu. Mana punim. Ñuqanchikqa kay ñanpi kachkanchik Cristonchikman hina tikrakunanchikpaq. Pay hina, pay kaqlla kananchikpaq. Pay hina milagrokuna ruwananchikpaq. Pay hina rimana, paykuna Cristonchik imaynam yachachirqa chayna yachachinanchikpaq. Qam yachachinayki runa masiykita. Qampa yachachinayki. Yachachichkankichu? Yachachichkankichu? Damakuna, damakunaman, jovenkuna, jovenkunaman, caballerokuna, caballerokunaman. Yachachichkankichu? Kay hatun noticia, allin willakuy. Cristonchikmi kawsan. Cristonchikmi, aleluya, allin kawsayman apawanchik. Paymi yanapawaqninchik. Gloria a Dios, aleluya. Am yanqallachu ñuqanchik kanchik? Musuq, musuq qhari, musuq warmi, akchiq. Aleluya, kasukuq. Hinaspapas promesankuna ñuqanchikpaq. Hatun promesa. Maymi chay hatun promesa? Paywan kuskas ñuqanchik, aleluya, tarikusun herencianta. Lliw Cristopa kasqanmi ñuqanchikpaq. Paywanmi compartinqa wak sumaq hanaq pachapi. Chayaykusunchik, imaynaraq kanqa chaypi ñañaykuna. Chaymi servikunanchik payta. Chaymi kasukunanchik, hatikunanchik. Chaymi yachananchik. Pipa wawantaq kani, imaynataq ñuqa kawsachkani. Qam yachanki imayna kawsasqaykita, hinaspayki ninayki. Taytallay, Cristo, qampam kayta munani. Manam ñuqa kayta munanichu. Chay, aleluya, huchasapa runakunawan kuska tutayaypi kawsaq mana munanichu. Akchiypim kayta munani. Hayka munankichik akchiypi kayta. Hayka munankichik wiñay kawsayman chayayta. Aleluya, sayarikuy ñañallay turallay. Sayariykuspayki chaskikuy Cristota. Reconciliakuy Cristowan. Chiqanmi qam iskayrayanki. Chiqanmi qam llulla kanki. Sunquyki mana kuyakuy kanchu. Aleluya. Gracias taytay. Gracias papallay. Aleluya. Aleluya. Makiykita uqariy chaypi. Sichu hamunanki altarman hamuyta, hamuy altarman. Kaypi ñuqa hampaq mañakunaypaq. Urrikima ribayase. Taytay Diosllay, hampam obrayki. Kay haya kay wawaykikuna chayamun. Altarniykiman. Makichaykita uqarispayki niy, taytay. Tutayaypiraqmi kawsachkani. Qam yachanki tutayaypi kawsasqayta. Yanapaykuway, taytay. Aleluya. Salvay almayta. Salvay almayta, hampa wawaykim kayta munani. Hampa wawaykim kayta munani. Mana munanichu munduwan kawsayta. Saqiytapuni munani taytay munduta. Kay sunquyta tikray papallay. Hatun kuyakuyta huway. Oh, requeme rebellase. Mañakuy hatun kuyakuypaq. Mañakuy hatun kuyakuypaq. Necesitaykim papallay. Manam kayna kawsayta munaniñachu. Mana taytallay, qammi kuyawanki, qammi rimapayawanki. Taytay, yupaychay, yupaychay. Aleluya. Qamman kachun gloria, qamman kachun gloria. Haway papay. Urrikima vayasile bebeike. Haykawaykikunata. Santo Espíritu hamuy. Chuya Espíritu hamuy. Wischuy mana allinta. Wischuy taytay. Urrikima yase. Wawaykikuna wakinkuna ñakarichkan. Chiqnichkanku paykunata. Imaynam qamta chiqnisurqanki. Paykunata taytay graciaykita huy. Valentiata huy taytay. Paykuna aguantananpaq. Ñam hamuchkanña tiempo papay. Hamuqariwankiku kay pachamanta. Kay millay mundumanta taytay. Yanapawayku, yanapawayku, wischuy, wischuy, y requema ribayase, mana allinkunata, supaykunata, Santo Espíritu, y requema vayase, Chuya Espíritu, hamuy vidayman ni, hamuy vidayman, hamuy predicayta munani palabraykita, willakuyta munani taytay, ñuqapas hatun privilegiota munani, pampachaykuway, mana qillqayki uyariyta munasqayta. Pampachaykuway papallay. Aleluya kusa tukusqayta. Orgulluymanta wischuy kay mana allinta. Chaskiway taytay, chaskiway. Aleluya, aleluya. Aleluya, taytay. Oh, releve yaseme que kuyaykim, chaypini kuyaykim taytay. Llakipayaway, llakipayaway, pampachaway, kay rumi sunquyta taytay. Cambiay, tikray taytay. Allin sunquta churaway, kuyakuq sunquta churaway, taytallay. Aleluya, aleluya, aleluya. Gracias, taytay. Oh, Jesús de Nazaret. Aleluya, aleluya. Gracias, Señor Jesús. Kaypim kachkan. Jesús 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 kaypim kachkan. Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Llapallanchik yupaychasun, llapallanchik adorasun, llapallanchik yupaychasun, kawsaq Diosta. Llapallanchik yupaychasun, Taytay, yupaychaykiku, yupaychaykiku, Taytay, qammi kawsanki, qammi kawsanki, qamman kachun gloria, yanapawayku, Taytay Diosllay, yanapawayku, papallay, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Urikima arriba wawayase, sanuyachiy taytay, sanuyachiy unquqkunata, kusichiy llakisqa warmita, llakisqa qharita, hamuy sunqunman, llapallanman taytay, llapallanman, llapallanta uqariy, qillqayki apanankupaq, runakuna salvakunankupaq. Gracias taytay, salvaykunki, kay wawaykikunata salvaykunki. Gracias taytay, gracias ni, gracias ni. Qhispichiykuwanki kunan, qhispichiykuwanki papallay. Oh, releve se, qhispichiykuwanki. Gracias kachun qamman, gracias kachun qamman taytay. Aleluya, aleluya. Gracias Jesús. Gracias taytallay. Gracias ni iñikuy ñañay. Cristunchikmi qhispiykachisunki. Cristunchikmi kuyasunki. Aleluya. Sitiochaykiman riy. Gracias nispayki. Gracias nispayki. Aleluya. Gracias taytallay. Gracias Jesús. Gracias taytay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Gracias. Ami haykam gracias ninkichik. Gracias tajunchik almakunamanta. Llaqtakunapi uyarikuchkanku. Aleluya. Kusikunchikmi. Amén. Aleluya. Hinalla napaykamuwanchik karu llaqtakunamanta. Ñañanchik Reina Pérez. Amén. Pausa lawmanta. Ami haykan kusikunkichik. Paucar del Salazar, esposo Freddy. Amén, Freddy Loaiza, gloria al Señor. Víctor Hugo Rojas, Tayta Dios, aminchasunki qamtapas, Marcelino Condori, Marleni Inga, Narciso, amén. Huayllacocha lawmanta Cusco, amén. Ñañanchik Cirila, Tayta Dios, aminchasunkichik, amén. Arí kay semanapi mana karqanikuchu, Paucar del Sarasara lawman rirqaniku, chay mana lluqsirqanikuchu en vivo, amén. Pero kaypiñam kachkaniku huktawan, aleluya, kay qillqa qamkunapas uyarikunaykichikpaq. Mariela, amén, Colaca, Severina, Suyo, Toribio López, amén. Kusikunchik hermanunchik Toribio, amén. Teodora, paypas uyarikamuchkan, Janet, Janet Marlene Quispe, aleluya, Said Ali, amén. Tayta Dios aminchachun. Llapallan uyarikuqkunata, uyarikuqkunatan Tayta Dios salvanja. Uyarikuqkunatan Tayta Dios tikranja sunqunta. Chaymi allin uyarikuy kay qillqata. Chay judiokunam uyarikuyta munarqachu. Chaymi huchampi achka achka wañurqaku. Pero ñuqanchikqa wañukuspapas Cristopim wañukusun, kasukuspa wañukusun. Tayta Diospa qillqanpi wañukuspapas wañukusun. Cristonchikmi ñuqanchikrayku, ñuqanchikpaq hamuchkanña. Amén. Haykam amén ninkichik. Aleluya. Kusikunchikmi. Ñañanchikkunawan, amén. llaqta masinchikkunawan mañakusunchik llaqtanchikpaq. Amén. Tayta saluduta apan ñuqa haykam apachinkichik saluduta llaqtakunaman. Tayta Dios saminchasunki siervokuna, siervakuna, Curawasa llaqta, al Urubamba, gloria al Señor, Pastor Nazario, Tayta Dios, saminchasunkichik, Huacalca, gloria al Pastor Sabino, Huaca Andahuaylas, gloria al Señor, aleluya, gloria al Pastor, aleluya, kachkan achkallañam pastorkuna, gloria a Dios, amén. Haykam amén ninkichik. Aleluya, aleluya, gloria al Señor, aleluya. Imaykamam despedikusun? Jueves punchawkama, no, domingo kama, amén. Domingopi kaywan, kaypi ñuqanchik kasunchik, huktawan kuska kananchikpaq, amén. Perú llaqtawan kuska kananchikpaq, Ayacucho llaqtawan, aleluya, Huancavelica llaqtawan, Apurímac, gloria a Dios, Ayacucho llaqtawan, llapallan quechua rimaqkunawan, ñuqanchik kachkanchik enlazado, Tayta Diosta mañakuchkanchik, Tayta Diospa qillqanta uyarikuchkanchik, hinaspapas yupaychachkanchik Tayta Diosninchikta. Amén. Haykam kusikunkichik. Amén. Tayta Dios saminchasunkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Amén y amén. Pim kawsan ñañaykuna, Cristonchikmi kawsan. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, hermananchik Sonia.